Avec le four à bois, on est passé à un stade supérieur au niveau de l'autonomie. Le four nous permet de cuire notre pain, notre viande et toutes sortes de plats. Les gamins adorent les pizzas et les lasagnes. Et ils adorent aussi les préparer en cuisine. Fantastic. This stage, I need a little bit of flour. Just a little bit. Put them on top. This is the way you clean. Ouais, en même I temps. love my pizza. You gather all together. Alors tu vois, lui c'est pas, c'est With aussi, the palm of your hands in one side. regarde, And you hold it avec with la the main. other one. You Tu pull tiens un it, morceau, tu and you tires, fold it. You pull it and you fold it. You carry on do that. you pull it and you fold it. Ça veut dire quoi? Then you get Hein? the other side. Tu tires, tu tires et And you fold it. tu tires, tu plies, Now voilà. the dough is ready. Get a flour. Chez lui, il est mieux là-bas. Just roll Hein? in a little bit. Non mais il a pas tiré assez parce que lui il a coupé aussi. Good night. You do one, Non, mais j'ai dit, mais il est un peu. Ouais, il faut qu'il la travaille encore. It's about Ça marche là l'écran? L'écran, non. You pull and you fold. You pull and you fold, voilà. Refais voir, j'ai pas bien vu. You pull and you fold. Refais voir la vidéo. Ну да. Regarde, а moi je tire, tu plies. Tu tires, tu plies. Wow. А может давай чуть Un vrai pizzaiolo, hein. да будет у нас такая смесь, типа добавлять. Как у тебя? T'as déjà la technique. C'est une très bonne chose ce four. Tout le monde y trouve déjà son utilité. On aurait mis le temps, mais le voilà opérationnel, juste pour le réveillon de Noël. On aurait pu faire une dinde aussi, mais ce sont les enfants qui ont choisi le repas de Noël. Faudra que je fasse des arrêts de neige sur le toit en amont du conduit. Mais vu qu'on n'a pas de neige cette année, ça fera l'affaire pour le moment. On n'a pas de neige, mais il fait pas chaud pour autant. Les cochons, ça va encore avec le four. Faut dire qu'ils ont bien engraissé. Costaud que toi maintenant, hein? Hein? Il est beaucoup plus costaud, hein? Ouais, il était toujours plus costaud que moi. Ouais, il a été petit quand même. Par le sac. Ouais. C'est dans le sac qu'on arrivait à le... Alors, quand est-ce qu'on s'occupe de lui? Hein? Ouh là là là, dis donc! Ça fait un petit moment que t'as pas fait de sauna toi aussi, hein? J'ai mis du cendre pour qu'il n'y ait pas de parasites dans les Ah. poils. Je fais le banc de cendre. Il est un peu excité là. Bon, on va les laisser tranquilles peut-être. Il n'y en a plus que 2, il y en a déjà un dans le congélateur. On va d'ailleurs en cuire un morceau dans le four ce soir après les pizzas. Ça glisse. Il casse tout. Adieu les framboisiers. Aïe, aïe, aïe. Le bois de bouleau est parfait pour la chauffe du four. Son écorce fait office d'allume-feu, son bois se consume avec une flamme vive, et puis on le trouve ici en abondance dans la taille. On produit 10 mètres cubes de bois chaque année, mais on a parfois besoin du double dans les hivers les plus rudes. Alors on est obligé de s'en faire livrer un peu. Et t'appelles ça comment? Drovnica. Et là, il y a combien de mètres cubes là? 5. Là-dedans, là, dans ce petit tas de bois? C'est vrai, ouais. Ça... 5 mètres cubes? Mais c'est un camion. Un camion, on dirait pas. Je t'ai pas fait assez de bois cet hiver, c'est ça? Hein? Je t'ai dit que c'est long à faire les Ouais. 15 mètres cubes du bois. J'ai pas réussi. Et il n'y a pas que ça, hein, il y en a plein là-bas aussi. Allez, on va recouvrir. Pour la pizza, c'est 500 g de farine, 325 g d'eau, 5 g de sel, 10 g de levure, tous les ingrédients maison. Ça va, chérie? Ça va, la petite touche finale avec le chèvre maison qui a bien durci. Tu vois, il n'y a rien qui se perd hein, ici. Et quelques minutes plus tard, la voilà. Alors, il est comment mon four? Il est classe. Hein? T'es obligé de le dire maintenant que t'as goûté la pizza. Au bout de Bon. combien Hein? de mois?
Bah 3 ou 4 semaines. Hein? Assez Ou 3 ou 4 mois. Ouais, mais vaut mieux long que pas bien fait, quoi. Tu vois, il y a la qualité avec. Ah, le Dieu, t'as peur. J'ai eu peur parce qu'elle est normale. Так отходи. Да. Надо было Вообще кинуть в воздух. Не, она бы не успела. Она бы упала и стреляла в нас. Et maintenant, ce qu'on a là, une épaule, Une jambe. une jambe, Ouais. avec herbe de Provence et tout. Avec les herbes de France. Давай dans le four. Alors, qu'est-ce que vous faites là, vous? C'est encore chaud là? Hein? C'est bon là, hein? Ouais, je vais pas l'attaquer, je vais voir s'il est encore chaud. Ouais, c'est encore chaud. On fait toute une soirée. Ça sent bon aussi par là, hein, parce qu'on a fait cuire le jambon, hein? Hein? Ça donne faim, hein? On va vous donner des petits morceaux après. Ouais. Mais vous rentrez pas dans le four, hein? Même si ça sent bon, faut pas rentrer, d'accord?